Seh unu people a country, mi just wake up and mi seh mi mind run pan something and mi did a laugh. And mi seh mi a go share it wid unu. But unu nuh judge mi. Mi nuh mean. Unu ever, mi ask unu though, yuh know, unu tell mi di truth, 'cause God nuh like liar. Unu ever really and truly a cook unu food and somebody a come and unu stop cook? Or unu hear somebody call unu and tell unu seh dem a go come a unu yard and unu a go cook and unu nuh bother cook until when unu know seh dem gone? If unu ever do something like dat, don't lie to mi, 'cause mi a go tell unu my story now. So one day somebody call mi and tell mi seh dem a go come look fi mi, and a never dem alone, yuh know. And mi season up some chicken back seh mi a go cook. But as a single mother wid four kids, yuh nuh know weh di next meal a come from sometimes, honestly. So mi want likkle a mi food fi lef back fi tomorrow fi mi kids dem. If dem want it fi eat tomorrow, dem can have it fi eat. So mi decide seh mi nah cook until di person dem come and gone. So when dem come, now dem woulda never lef. Yuh know how late mi cook dat night? A must bout 12 o'clock.